Coucou tout le monde, j'espère que vous allez bien. Ici à la recette en français et en arabe. Assalamu alaikum, كي دايرين لاباس عليكم بخير. نتمنى تكونوا ان شاء الله في صحه جيده وباحوال جيده ان شاء الله. اليوم ان شاء الله غنعطيكم واحد الجاتو دانيفرسير، جاتو او شوكولا، وكيتحضر بمقادير بسيطه وموجوده في كل دار. علاش لا ما نصيبوش لوليداتنا وليو نشريو لهم على برا. هنا كيف ما كتشوفوا معايا جاتو، هنا صيبتو شوكولا وصيبتو من الفوق بباطا سكر. وما تنساوش الى عجبكم الفيديو ديالي ما تنساوش تابوناو معايا وديروا جيم وتخليو لي ان بتي كومونتير، وبهكا باش يبقى يوصلكم الجديد ديالي وتدعموني ان شاء الله. غنخليكم مع الوصفه والطريقه ديال التحضير. Pour cette recette, on a besoin لهاد الوصفه غادي نحتاجو 170 غرام دو بور مو، 170 غرام زبده بحراره المطبخ، كريم ليكيد 20 سنتيلتر. هنا كريم ليكيد عندنا 20 سنتيلتر ولا دانون مسوس، 80 غرام دو كاكاو نون سكري، 80 غرام ديال الكاكاو ما يكونش حلو، une cuillère de lait vert chimique، هنا معلقه ديال الخميره ديال الحلوى، 130 غرام دو سكر بلون، 130 غرام ديال السكر السنيده، 3 œufs، 3 البيضات، 300 مليلتر دو لي، 300 مليلتر ديال الحليب، 200 غرام دو فارين، 200 غرام ديال الفورس، 30 غرام دو شوكولا بلون، 30 غرام ديال الشوكولاط الابيض، 200 غرام دو شوكولا نوار، 200 غرام ديال الشوكولاط الاسود. هنا بالنسبه للمقادير، هنا عندي المقادير ديال المول ديال 20 سنتيمتر، انا غادي نستعمل دوبل باش ندير مول كبير. لا j'ai les ingrédients pour faire un moule de 20 cm. Pour vous, vous pouvez faire un moule grand. Si vous voulez faire un moule grand, il faut doubler la quantité. Pour moi, je vais faire un grand gâteau, c'est pour ça que je vais doubler la quantité. Là ici, j'ai 160 grammes de beurre. Là, pour un petit gâteau, et moi je vais faire le double. Je vais utiliser le double quantité. On va utiliser le beurre. Et après, pour un petit gâteau, ça fait 130 grammes de sucre. Moi je vais utiliser le double, parce que je vais faire un grand gâteau. Et je vais tout mixer avec un batteur. Par contre le beurre il faut qu'il soit mou. هنا درت 170 غرام ديال الزبده بحراره المطبخ، وزدت عليه هنا عندي 170 غرام ديال الزبده، انا درت اكثر، درت الدوبل ديال 170 غرام على حساب باش ندير غاتو كبير. وعندي هنايا نورمالمون الا بغيتي غاتو صغير 130 غرام ديال السكر، انا هنا درت الدوبل ديال الكونتيتي، درت الدوبل ديال المقادير. ودابا غادي نخلطهم بالميكسور ونتلاقاو من بعد. Après mélanger le sucre et le beurre، من بعد ما طحنت خلطت الزبده والسنيده، غادي نزيد بيضه ببيضه بوحده بوحده ونخلط. Je vais rajouter la première et je vais mixer. نزيد الاولى ونخلط. Comme je vous dis tout à l'heure, moi je fais double quantité pour un grand gâteau. كيف قلت لكم قبيله انا دايره دوبل ديال المقادير حقاش غندير حلوه كبيره. Je vais rajouter encore 3 œufs. Et là, je vais rajouter le lait, 300 ml de lait pour un moule de 20 cm. Et moi, pour le double quantité, je vais faire 600 ml de lait, à peu près 2 verres de lait. Et je vais tout mixer encore, mélanger. بالنسبه هنا انا درت 300 ملل ديال الحليب. بالنسبه للمول صغير ديال 20 سنتيم ديال 20 سنتيمتر، انا هنا حقاش درت دوبل كونتيتي استعملت 600 ملل ديال الحليب، يعني تقريبا 2 كيسان. وهنا غادي ندير 80 غرام ديال الكاكاو، وانا مع عندي دوبل ديال المقادير غادي ندير 160 غرام. Là je vais mettre 80 grammes de cacao
Et pour moi, parce que j'ai le double quantité, je vais utiliser 160 g de cacao. Pour vous, pour un moule de 20 cm, vous utilisez juste 80 g. Et là, je vais mélanger tout doucement. Pour le moule, la première quantité, on va utiliser juste une cuillère de levure chimique. Mais pour moi, parce que je fais double quantité, je vais utiliser 2 cuillères de levure chimique. Voilà, à peu près 2 cuillères. بالنسبه للمقادير اللي عطيتكم الاولين ديال المول صغير غتحتاجوا غير معلقه ديال الخميره ديال الحلوى. بالنسبه ليا درت انا الدوبل، غادي ندير الدوبل ديال الخميره. جو vais rajouter un petit peu de sel, غنزيد شويه ديال الملحه. Et là, on va commencer à mettre la farine. Pour la farine, c'est pareil. Moi, j'ai 200 g pour le petit moule de 20 cm. Moi, je vais utiliser 400 g. بالنسبة للفرينة بحال فحال. أنا عندي هنا 400 غرام حيتاش غنحتاج مول كبير. بالنسبة للمول الصغير 200 غرام. هنا من بعد ما خلطت الكاطو ديالي شوفوا كيفاش كيجي. فوالا ابري ميلونجي لو gâteau comment il est. Là, je vais le mettre dans un moule beurré. غادي نديرو دابا في واحد المول مدهون بالزبده كل ما كيلصقش. Et là, je vais le mettre dans un four chauffé à 180 degrés pendant 30 à 40 minutes. هنا غادي ندخلو الفران مسخن على درجه الحراره ديال 180 درجه، نخليه ما بين 30 حتى 40 دقيقه ونتلاقاو باش نديرو ليه الكاناج ديالو. Alors, pour le ganache, on va utiliser 20 centilitres de crème liquide. Pour moi, je vais utiliser le double. بالنسبه للكاناش غنحتاج هنا انا 20 سنتيلتر ديال كريم فريش، كريم يكون ليكيد. انا هنا غنحتاج الدوبل، بقاش دايره الدوبل ديال المقادير باسكو جو في دوبل كونتيتي. غادي نخليه يسخن مزيان. Là c'est bon, le crème fraîche, le crème liquide, il est trop chaud. Je vais rajouter le chocolat noir, 200 g pour le petit moule, 400 pour le grand moule. هنا من بعد نسخن ليا مزيان هاد الكريم ليكيد غادي نزيد عليه. بالنسبه للمول الصغير 200 غرام، بالنسبه للمول الكبير 400 غرام. Et on va mélanger. Je vais rajouter aussi le chocolat blanc, 30 g pour un petit moule et 60 g pour le grand moule. On va tout mélanger. غادي نخلط كل شيء حتى يذوب ليا الشوكولاط. Voilà, le ganache il est prêt.
Comme vous voyez, ها هو الكاناج ديالي وجد كيف ما كتشوفوا. Là le gâteau, je l'ai sorti du four. Voilà. هنا الحلوه ديالي خرجتها من الفران. Je vais essayer de le couper en deux comme ça. غادي نحاول نقطعها من الوسط. Comme ça, je peux mettre le ganache au milieu. Voilà. Là, je vais le mettre à côté, la première partie. Et pour la déco, je vais mettre cette partie de l'autre côté باش ندير لا ديكوراسيون من الفوق. غادي نحاول نقلب الكاطو هذا اللي غادي يجي لتحت بحال هكا، وغادي ندهنو بالكاناج. ودابا غادي ندير الكاناج فوق الكاطو. Et là je vais mettre le ganache. Et là, je vais mettre l'autre moitié de gâteau. D'abord, je vais mettre l'autre. Et je vais mettre encore du ganache. On va mettre mazal عاوتاني ganache من الفوق. Et là, je vais le mettre au frais. D'abord, on va le mettre au et après, on va passer pour la décoration avec les pâtes à sucre. On va faire la décoration avec les pâtes de sucre, la gine de sucre. Pour faire la décoration du gâteau, on va utiliser la gine de sucre زرقاء. غادي نسرحها وندير فيها السكر كلاصي باش تسرح باش ما تلصقش لينا. Là, je vais chercher le gâteau pour faire le dressage. D'abord, نمشي نجيب الحلوه ديالنا باش نديرو ليها le dressage. Là, on est sorti le gâteau de frigo. هنا خرجت الحلوه ديالي من الثلاجه. Je vais mettre le pâte à sucre sur le gâteau. غادي ندير العجينه ديال السكر فوق لو gâteau كما كتشوفوا. Et là, on va aller chercher l'autre pâte à sucre. D'abord, je vais نجيب العجينه ديال السكر الاخرى. Et là, la deuxième pâte c'est rouge. هنا ثاني عجينه ديال السكر هي الحمراء. Je vais essayer de faire un rond. غادي ندير واحد الدائره. Je vais mettre un peu de sucre glace.
faire la tête de Spider-Man comme ça. هنا غادي ندير الراس ديال سبايدر-مان كون داير. فوالا كيف ما كتشوفوا معايا كيجي بحال هكا. هنا غادي نحتاج شويه ديال الماء، غادي نقص مازال. Là, j'ai besoin un peu d'eau. Je vais rajouter une grande cuillère à sucre. غادي نزيد معلقه كبيره ديال السكر السنيده. Là, c'est pour coller la pâte rouge avec la pâte bleue. هنا باش نلصق ندير واحد السيرو باش نلصق هذيك لا بات الحمراء مع لا بات الزرقاء. Voilà, on va chercher le gâteau. Là, on prend un peu de sucre avec de l'eau, un peu de sirop. غادي ناخد شويه ديال السكر مع الماء. غادي ندهن هاد لا تيت ديال سبايدر-مان، غادي ندهن هاد الراس ديال سبايدر-مان. فوالا وغادي ندير الراس ديال سبايدر-مان هنايا. دابا غادي ندوزو باش نكملو la décoration مازال ديال الجاتو. Et là on va continuer à préparer la décoration pour le gâteau. Et là j'ai pris un peu de pâte à sucre blanche pour faire des yeux. هنا خديت العجينه ديال السكر البيضاء باش هكا ندير العوينات ديال سبايدر-مان. Toujours un peu de sucre glacé pour travailler la pâte. Et là, je vais faire les yeux. On va faire comme ça. Voilà. Là, on va faire la même chose pour coller les yeux. On va prendre un peu de sucre avec de l'eau, le sirop là. Comme ça. Et on va coller les yeux comme ça, voilà. غادي ناخد بنفس الطريقة السيرو مع السيرو ديال السكر مع الماء باش نلصقو لا باط سكر مع الاخرى. غادي نحاولوا نديروا العوينات هكا. Voilà. Et là, pour l'instant, il reste juste la pâte noire, pâte à sucre noire. Là, on va commencer à faire aussi la pâte à sucre noire. دابا بقينا غير الباط à sucre كحله، العجينه ديال السكر الكحله غادي نكملوها دابا نيت. Et là, pour la pâte à sucre, on va faire juste des lignes. Alors pour la pâte à fixe, on va le faire comme ça.
Déjà pour les yeux, on va laisser un peu comme ça. بالنسبه للعجينه ديال السكر الكحله غادي نديرو ليها بهذه الطريقه، نخليهم هكا شويه هادو غلاط. هادو غنحتاجوهم للعوينات، ابخي عاد غادي نديرو العجينه رقيقه. Là je vais chercher le gâteau. On va faire la même chose avec le sucre. Moi je vais le mettre dans le verre comme ça. C'est super joli. On va faire la même chose pour l'autre. Je vais mettre dans le verre qui est le sirop de sucre et de l'eau. Et je vais faire la même chose pour notre l'œil. Et là on va passer pour faire les étoiles d'araignée. D'abord غادي ندوز باش ندير les étoiles d'araignée. Voilà. Et là pour le reste de pâte à sucre noire, je vais essayer de le faire tous comme ça pour faire des étoiles d'araignée. la pâte ديال السكر اللي بقات ليا الكحله غادي ندير ليها بحال هكا رقيقه باش نديرو بها الشبكه ديال العنكبوت. Et voilà le gâteau après la décoration. Il est super sympa pour les garçons. Ça fait plaisir. هذا هو الجاتو من بعد ما زوقته كيفاش جا. بالنسبه للدراري غادي يعجبهم الحال الا درتوه ليهم.